Aphrangsi nelitum Panjan APHLC abitung pen kadokave Karbi Anglong arat aso atum aphan khei kachesong APHLC kardom pilo, kardom. Si pini nelitum non ajo kangting apor kethe theni vet chethan dam nang pusi nelitum ingnilo. Labangso kachethan damji along nangchetongdun nelitum Panjan Right Wing PS a-secretary, akehai Harrison Bey, alangli helo. Kardom. Lapen ako Right Wing along secretary barim Rajen Killing, alangli helo. Kardom. Lapen ke Left Wing anatthu a-general secretary Sarjon Ingti, la alangli helo. Lapen neli abang ke non amat Nilip kaparlo Panjan area along pan APHLC along a-BD sir hisap si klembomlo, neli men Bika Tokbi. Si alam abang lahelo, non alom social media along kahori sai, bate chethan sai alam si nelitum kethe theni kepaklardunji pusi ningve vanglo. Non hetjong Taralangso along APHLC atum aphan kachithi pusi nelitum pudamdetpo. Pi apot ma pulote, BJP along kepajoin dunji pura BJP atum hejansi APHLC atum aphan kachithi. Akehai Bidya Sing Ingti, Kelvin Tokbi, lapen ke Honmili Hansepi, jo alanglitum mokha Homsira Rongpharpi pusi nelitum arjulong. Si alanglitum angbong lake BJP hejan angbong lo, lapen BJP angbong ta akimi lapen abang. Jo lason ta alanglitum angbong chipusai pusi nelitum arjulong, lasi labang ke therak meme alam lo. Lapen nelitum isi langdamlote ning arong thu abang lahelo, APHLC atum non la-an ador keso lo, jate APHLC pen kedun pulo tangte CM ta ba council keja team BJP atum bangphli bangpho vet APHLC atum kejoin dun aphan 10, 20 lakhs atangka sitame khorcha pen pandal ador keso kim pen latum gari motor pachejengji. Jo lason ansi APHLC atum ador nangdotanglo. Pi apot ma pulo tangte labang ke APHLC a-team atum Karbi Anglong arat atum aphan kejapon mesen pu ajok ongdung voters atum non APHLC akehai J I sir kejapon along kachingbedun pen apotsi BJP atum non kevangji election ahut keremji chechinisi kenam keret tangka poisa pensi non baiponbomlo. Lasi halaso along jate ilitum APHLC along dobom atum an manghudundedet ra ilitum chedothip nangji. Pima latum apor jutbomlo, lapen latum kepechobai chokai anta non rat angno vangbomsi non abang ke voters atum ta lulelo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat do-an atum aphan choningriji pu lahelo, jate ilitum non ateng dothip nang, nelitum Panjan area APHLC atum koson ma kedothip, lason le nanglitum ahomosti tin lapen LA tin lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao la kadokave tame kedothip chot kali, ilitum bang aphan ta thanponthu pen APHLC atum keklem kedam mesen pu pen ajok itum kevangji election abang ke chepahaipon peme nang pusi choningrilo. Athe ladak itum isi example itum paklangponpo. Kedamtang ilitum chinilo Rita Kramsapi baideo di. Alangli ke APHLC along Central Committee Women Wing along secretary in charge lo. Alangliphan nohok a-meeting along sitame angsong hangponsi alangliphan aman kedo Karbi amapla pen karcho ari kachardep pen alangliphan kadokave baideo pusi hangpetlo lapen itum ning chethepiklo. Lason athaksi Kong Rongpi. Kong Rongpi alangli jok sitame APHLC amen pen MAC kache-contest dun, mate MAC election along inut MAC candidate lo, ex MAC candidate lo. Jo lahai hui atum tangka poisa kelup ajoine, amethang apok aphan kachematha ajoine, Tuliram Ronghang akehai alam karju mate BJP atum along longdun oji mene pu aning kethe kedun pen non kopisi manlo. Di, non alanglitum aphan komatlo monit kehok abang do? Na APHLC, ba latum Congress ta kali, non BJP along ta latum aphan seat ave, lapen latum NGO along le pu ta latum aphan nangplung-etlo, lapen ASDC along ta latum amen ave. Tamane latum ke sining ta kali, longle along ta kali, angbong jangkhrai. Tangte lason a-leaders kethe, top leaders atum aphan jongsi bang BJP atum, Tuliram Ronghang kejapon a-team BJP atum kivi pulo tangte rong along voters atum aphan ke kopilo mati ho. Dei. Lake hamaino lo lake. Alomso apor nangpachavoivoipo, advantage nang-en-e chokpo. Je hadak homosti pen la-an BJP along nangke-merge dun pu laso alanglitum along kaprek kaprek advantage nang-en ponji aphan achok. Non keduntang atum ta thangnat ta ave. Langdam thu nang, APHLC along kedotang abang, akehai Sarim Teron, alangli sitame BJP along dunlo, long-oji pon pulo sitame alangli hadak kedodun pen thangnat kelongdundedet pen ajok aning chirui thusi puthot ako APHLC along chevang. Netum alangliphan choro parpiklo, alangli ako aning kechematha methupik pen khei longri ajoine kamatha pen ako APHLC along chevang apot alangliphan netum welcome lo. Sitame example netum ke-en pon helo, alangli sonson tame inut thedung a-leaders aphan kepon pen thangnat ale kavesi ako kechirui kechevang thu. Jo lasonsi ilitum non thek pon longbom. Lasi ilitum rong along, voters atum along, Orunodoi amen pen, ration card amen pen, job card amen pen, hala tangho, hula tangho pu ilitum manghudundedet ra, ilitum Sir J I Kathar lapen team APHLC atum nangkejapon along le dothip ra, kevangji election abangke mesen pen ilitum ongdung a-vote pen ilitum APHLC atum aphan chepahai pon.